Selamat sore guys, ini lagi mau memperbaikin underpass yang longsor guys. Ini udah tadi kita kerjakan nih guys, kurang sedikit lagi. Ini permasalahan air mulai agak naik lagi nih. Jaga-jaga aja takut tanggul jebol ini. Soalnya kemarin ini yang jebol ini jadi di atas nih, lagi ngawal. Airnya lagi jatuh bos. Iya.
Kung na bontong ito. Goyang. Ay, penuh memorinya. Masih